Na meutuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin, nyoe ka peunutôp. Nyoe na pakat lé ureuëng lam syeuruga? Ka meunyoe pakat kupeugah, wéh udreuk, meunyoe hana pakat, hana tapeugah lé. Na pakat? Meunyoe pakat, Imam Ghazali na ureuëng teumanyong bak Imam Ghazali uroe jih. Wahai Imam Al-Ghazali, bagaimana caranya kita untuk lebih cepat menuju dalam syurga? Geujaweueb lé Imam Ghazali, sebenarnya kamu tidak perlu jauh-jauh menuju dalam syurga. Syurga itu ada di mana-mana. Maksud droen pakriban, syurga itu ada padamu. Sekarang dia ada padamu. Di mana syurga itu? Ada padamu dan sangat dekat, kamu tidak pernah merasakan itu. Hana muphom kamoe. Kiban cara ilée tamong dalam syurga? Hai, ureuëng nyang na lam donya seubeutôi jih ka geutamong dalam syurga. Na peureulée tamong dalam syurga padahai geutanyoe mantong na lam donya, geutanyong lé Imam Ghazali? Peureulée. Meunyoe gata peureulée tamong dalam syurga padahai gata mantong na dalam dunia, maka butakan matamu, butakan hatimu daripada permainan hiasan duniawi. Masuklah kamu dalam kategori ma'rifatullah. Kenallah Allah dengan aturannya, kenallah Allah dengan perintahnya, kenallah Allah dengan larangannya, amalkan apa yang diperintahkan oleh nabinya. Insya Allah, sebelum kamu sampai pada detik-detik kematian, engkau sudah berada dalam syurga. Geukheun dalam Al-Quran, bék sang-sang Imam Ghazali geupeuna-peuna haba. Peue na ayat? Na. Kiban ayat jih? Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para aulia-aulia Allah, mereka tidak pernah sedikit pun merasakan kesusahan, kegundahan, malapetaka yang ada dalam dunia. Kenapa? Karena mereka begitu bahagia tinggal di sini, karena mereka tidak pernah mengerti apa yang dimaksud dengan kekayaan dunia. Ka trok ureuëng lam syeuruga deh. Meunyoe hana susah geutanyoe meuhi donya nyoe phét peugét, kan bak gara-gara peuthép ata hana. Geutanyoe galak that ata hana sitan, kiban hawa teuh. Meunyoe geutanyoe galak dalam donya nyoe, kita ingin mendapati kebahagiaan dalam dunia, bodoh. Orang yang ingin mencari kemewahan dalam dunia, maka kamu sedang mencari sesuatu yang belum diciptakan oleh Allah. Kiban cara tajak peuna Allah Taala geupeugah ata nyan hana. Tajak mita seunang biet-biet lam donya, sampai ngon maté ma-ma teuh hana lam ata nyan nunggu. Pakon? Memang hana geupeuna lé Allah. Udeb lam donya beulagée dalam syeuruga hana barang, keucuali tanyoe hana tanggab donya nyoe na, nyan langsong tanyoe na lam syeuruga. Kiban hi lam syeuruga? Seunang, bahagia, walaupun penderitaan setiap hari, setiap saat selalu mendera kehidupan tanyoe. Tanyoe tetap bahagia. Kiban cara ngon bahagia? Terapkan dalam udeb geutanyoe peuet boh sebab bak tamita bahagia nyang ka lheueh geujanji lé Allah. Senang itu ada pada syukur. Senang itu ada pada sabar. Senang itu ada pada tawakal. Senang itu ada pada ridha. Maka mengertilah empat ini masalah, insya Allah engkau sangat mudah menuju dalam syurga. Wallah.